Pamiarsa, pamargin pacentokan Pedau Singa kalaksanayang nyabran warsa olih Pemkab Buleleng ring acara Twin Lake Festival. Tetujonipun antuk nincapang panaut wisata alam ring wewidangan Danu Buyan miwah Danu Tamblingan. Pedau Singa kalimbakang daweg limang warsa sane sampun lintang, sane kamargiang ring acara Twin Lake Festival. Pacentokan Pedau Singa kamiletin saking kelompok nelayan, paryowana, lembaga swasta miwah lembaga pemerintahan. Pacentokan pedau inucap matetujon nincapang panaut wisata alam ring wewidangan Danu Buyan miwah Tamblingan, sapisanan ngicenin pangruh majeng krama miwah wisatawan antuk sinarengan nyaga kelestarian palemahan Danu Buyan miwah Tamblingan. Makudang-kudang pamilet pinih bangga sida nyarengin lomba, santukan wantah Buleleng sane madue lomba dayung Pedau Singa ring Bali. Manut pamargin pacentokan puniki, krama sida nincapang karumaketan, masikian miwah rasa saling urati manyama braya. Kita hidup kebersamaan, mewujudkan kerjasama, bagaimana kita melaksanakan kegiatan ini mencapai satu tujuan. Jadi itu yang terpenting, sehingga kita harus bersama-sama dengan cara kita sehingga mewujudkan apa yang menjadi garis finish kebersamaan. Tapi semangat gotong royong tadi ada, Bli? Jelas, kita kegotong-royongan Sekarang lomba akan dilanjutkan ke seri kedua, dengan bersama-sama, di mana pesertanya pada seri kedua yang pertama, saling mendukung, Banyumala Desa Wonogiri, dengan keanggotaan. Ring sajeroning pacentokan sane kalaksanayang nyabran warsa puniki, setata dahat nautin manah wisatawan lokal wiadin mancanegara, saha taler para krama saking wewidanganipun. Komang Yuda, Bali TV.